Il a couru après la voiture qui a démarré en trombe là-bas au loin. Au début, il a cru un jeu pour une nourriture. Puis, il s'est arrêté. Au bout de la route, plus rien. Il a attendu longtemps, encore puis encore, à regarder à droite dans le sens du vent, à gauche vers le port. La nuit tombée, il n'était pas d'ici. Il n'avait toujours pas bougé, persuadé qu'on viendrait le chercher endormi. Au petit matin, inquiet, il scrutait encore la route, tremblant, fatigué. Ils reviendront, pensait-il sans doute. Tout d'un coup, la faim, la soif l'ont fait à peine déplacer. Une flaque d'eau au vieux bambou l'ont vite rassasié. Puis, il s'est enfin couché, se vidant de toutes ses larmes, les yeux dans la poussière de l'été, au milieu des touristes du vacarme. Les vacanciers déambulaient en troupeau. À peine si tous ces corps bronzés au bord de l'eau l'ont regardé par terre. Certains lui ont même marché dessus, exprès en buvant des bières. Il n'a même pas bronché. Son regard, comme statufié pour l'éternel, fixait toujours la route sous leurs pieds, espoir figé du retour des siens, qu'il croyait fidèles. Un jour, 2 jours, 4 jours, il est resté comme ça, vitrifié, angoissé. Et c'est quand une voiture a manqué de l'écraser qu'il s'est enfui pour refaire le parcours. 1 mois, 2 mois, 3 mois, il a sauté et marché dans l'autre sens, jour et nuit, reconnaissant d'instinct les arbres, les haciendas. Il courait de joie vers son pays, ses amis. Oh, ses amis. Il n'était pas d'ici. Il a bu dans des trous, des fontaines, volé du pain, des eaux dans des poubelles, s'est battu avec des chiens par dizaines, des hommes. Lui ont même arraché un œil à coups de truelle. Par miracle, il a échappé à la haine. Mais jusqu'à quand tiendra-t-il le coup? Depuis 3 jours, sa vie est incertaine. Rien à se mettre sous la dent dans les égouts. Mais il a encore marché, sale et puant, toujours marché. Épuisé, par automatisme, acharné par volonté. À la frontière, il a soufflé, a reconnu la France. Les douaniers l'ont tiré. À côté, c'était son jour de chance. Il n'était plus que le fantôme de lui-même. Au village de sa vie, il a encore eu la force de traverser, amoché et troué comme un vieux bâton séché. La faim, la soif, la douleur, il s'en moquait, pourvu qu'on l'aime. Il a reconnu la maison, sa maison, et s'est laissé tomber, heureux, sur son cher paillasson. Un chien l'a senti, a aboyé. Un homme a ouvert la porte, intrigué. Il a reculé d'effroi, en voyant la chose au sol comme mal empaillée, et qu'il ne reconnaissait pas. Mais ce bout de ficelle, ce reste de collier, du fond de sa mémoire, l'ont rappelé à son geste de cet été où il avait démarré en trombe dans sa voiture pour ne pas regarder sa forfaiture. Alors, tendrement, l'homme s'est baissé comme on prend son enfant, a ramassé la chose dans ses bras tremblants, et pour la première fois de sa vie, là-haut, tout là-haut, il a dû voir son maître éclater en sanglots, avec toute la honte du monde sur son dos. S'il vous plaît, n'abandonnez pas les animaux.